Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog mos thiab tshua nej sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no rov qab muaj lub caij nyoog los mus tham txoj dab neeg peb leej txiv rau peb txhua tus tau mloog koom kev lom zem mus li ib nyuag pliag rau tom ntej no thiab. Ua ntej no ces thov los hais ob peb lo lus no rau tsoom mloog sawv daws tias lub caij no los kuj yog lub caij ntuj no lawm thiab. Nyob rau hauv lub teb chaws Nplog puag pem tej toj siab ces yeej no no kawg nkaus li lawm. Tsis tas li ntawd xwb los peb Hmoob lub paj tseb peb caug nyob rau hauv teb chaws Nplog no los kuj sis li tias los ze zuj zus lawm tiag. Es yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus ho nco qab ntsoov saib xyuas tus kheej, hnav khaub ncaws kom tuab kom sov rau lub cev, tshwj xeeb mas yog cov nyob rau yav toj siab, es kom lub paj tseb peb caug los txog los peb txhua leej txhua tus thiaj li yuav tsis muaj mob muaj nkeeg, thiab thiaj li tau tuaj mus dhia ncig ua si nyob rau nram tej tshav pob, kom tsim nyog peb tej tub ntxhais hluas tos tos los ib lub xyoos ntuj zeeg. Yog li no tsis tham ntev hais ntau kom nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog mus ntxiv, es thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho tsoom mloog sawv daws, tsis hais lub sij hawm no koj tab tom ua dab tsi thiab nyob rau qhov twg los xij, es ho lauj zias koj lub me sij hawm nyiaj kub uas muaj nuj nqis los mus nrog kuv soj qab mloog txoj me dab neeg peb leej txiv. Nyob rau ntu no ces kuj yog ntu 24 kiag lawm thiab, yuav muab tham txuas rau ntu 23 uas twb tau muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau ntu no kuj yog ib ntu uas tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es yog li txhawm rau qhov kom txhob nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog mus ntxiv, es thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho tsoom mloog sawv daws los mus nrog kuv soj qab mloog txoj me dab neeg peb leej txiv nyob rau hauv ntu no seb kuv ho yuav muab tham tau txawv lom zem thiab zoo mloog mus li cas. Es cia peb soj qab mus mloog ua ke tau. Peb ua neeg nyob ib leeg yeej muaj ib txoj kev uas yuav taug mus rau tom hauv ntej. Muaj qee thaum kuj ntsib txoj kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plaws, ho kuj muaj qee thaum kuj ho muaj txoj kev lom zem thiab kaj siab rau peb tus kheej. Yog li ntawd lub sij hawm thaum nyuaj siab thiab ntsib txoj hau kev twm los ho txhob chim siab thiab tu siab tag tag, koj thiaj li yuav nrhiav tau txoj hau kev tawm kom tau ntawm yam teeb meem ntawd mus. Ho thaum lub sij hawm peb ntsib txoj kev kaj siab zoo siab los thov peb tsis txhob muab zoo siab tag tag thiab muab zoo siab dhau, vim ntawd nws yuav lawv liag los yog txoj kev puas tsuaj los mus rau hauv peb lub neej. Yog li no tsis hais dab tsi los yuav tsum nyob rau qhov nrab xwb thiaj li yuav zoo, vim Koob Pheej nws tswj tau nws tus kheej, nws thiaj li tuaj yeem dim tau ntawm tus poj hma cuaj tug ko tw uas muab Koob Pheej zawm, Koob Pheej nws twb nti tsis tau. Tab sis Koob Pheej nws kuj tuaj yeem tawm tau rov qab los, thiab txog thaum kawg Koob Pheej nws thiaj li yog tus muaj yeej. Ces thaum lub sij hawm uas Koob Pheej lawv tau muab tus niam poj hma no txo thiab tua tuag lawm, ces lawv kuj rov qab los rau puag tom zos. Ho nyob li ntawm tus poj hma no nws qhov cuab yeej uas yog tus qws, ces Koob Pheej kuj rov qab nqa nrog Koob Pheej, vim tus poj hma no nws tuag lawm ces tus tswv ntawm yam cuab yeej no rau tom ntej ces yuav yog Koob Pheej ua tus tuav tus tswj. Ho nyob li ntawm rab ntaj uas nyob rau puag saum hauv tsua, es nws ya los mus tua tus poj hma ntawd, ces thaum tus poj hma tuag ces lub hwj chim nyob rau ntawm rab ntaj los nws kuj ploj tag mus lawm. Vim lub hwj chim ntawm rab ntaj no ces nws yog los ntawm tus poj hma no cov hwj chim thiab xwb. Vim thaum tsim rab ntaj no tawm los, los kuj yog siv tus poj hma ntawm no nws yam cuab yeej, los yog hais tias siv tus poj hma no nws tej khoom los mus tsim nrog rab ntaj ntawm no. Ces thaum lub sij hawm tus poj hma nws tuag mus lawm, lub hwj chim ntawm rab ntaj thiaj li yuav ploj mus, thiab rov qab rais los yog ib rab ntaj dog dig, tsis muaj txuj ci tsis muaj hwj chim dab tsi lawm. Ces Pov Txam thiab Nkauj Xis nkawd thiaj li nqa rab ntaj rov qab los rau puag tom vaj loog, thiab muab coj los khaws cia ua khoom cuab yeej qub txeeg qub teg rau txhua leej txhua tus ib tsoom tub txuj lawv tau saib lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm uas Koob Pheej tawm hauv lub zos no tuaj mus, Koob Pheej nws txawm hnov zoo li muaj leej twg pheej lawv Koob Pheej qab. Koob Pheej nws twb khiav nkaus lawm, los ua cas zoo li tus tib neeg no yeej paub hais tias Koob Pheej paub pom nws, ces nws yeej tsis raws yeej tsis ua rau Koob Pheej pom li, tab sis mas yeej raws nraim Koob Pheej qab. Ces thaum no Koob Pheej los los ib pliag zog ntev loo, ces Koob Pheej txawm los los txog rau ib tug me nyuam dej. Thaum no ces tshav kub kub thiab sov sov tas zog, ces Koob Pheej thiaj txawm qaws tsuag tsuag tes tsho thiab mus khoov ntshis rau hauv tus dej, thiab yuav ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag kom txhob sov sov tso mam li rov qab mus ntxiv rau tom ntej. Thaum no mas Koob Pheej yeej paub ntsoov hais tias muaj leej twg lawv Koob Pheej qab, tab sis twb raws raws Koob Pheej los tau ib hnub tas tsam no lawm, ces Koob Pheej los nws yeej tsis xav dab tsi. Koob Pheej yeej tau nqis tau lawm hais tias tej zaum tus ntawd tsis yog neeg phem, nws tsuas yog xav soj Koob Pheej qab xav tau Koob Pheej lw xwb, nws tsis ua phem rau Koob Pheej. Ces thaum no Koob Pheej nws tseem tab tom rau rau siab ntxuav tes ntxuav taw, thiab nyuam qhuav daus kiag ib qho dej los mus rau ntawm sab tes yuav luag ntxuav ntsej muag. Ces Koob Pheej txawm ua zais muag ntse kiag rau tim ib sab ntug, ces txawm pom kiag tib tug poj niam Hmoob sawv nres nrheev nyob rau sab tid. Koob Pheej thiaj tso plhuav qhov dej nyob rau ntawm tes, thiab sawv tsees los mus ntsia kiag ua cas yog Nkauj Xwb sawv luag ntxhi nyob rau sab tid ntsia tuaj mus rau Koob Pheej. Ces Koob Pheej thiaj li tias, Nkauj Xwb, yog koj xwb sav, cas koj ua rau kuv poob siab tag li? Ua cas tav tsam no koj mam li tawm los ntawm ko? Ces Nkauj Xwb thiaj hais rau Koob Pheej hais tias, Twb yog kuv xav hais tias koj tseem nyob rau tom zos, kuv thiaj tseem nyob tod tos koj na has, ua cas pom cov neeg zej zog lawv tawm zom zaws tuaj mus liaj mus teb, es kuv mam li nug lawv, ces lawv hais tias koj twb tuaj lawm no kuv thiaj li lawv koj qab tuaj. Cas koj yuav tuaj ceev ua luaj? Kuv raws koj ib hnub no diam mam li tuaj pom koj ntag. Koob Pheej thiaj txawm hais tias, Koj txhob dag dag li ko. Kuv yeej paub kawg hais tias koj yeej nrog nraim kuv ua ke, tab sis koj tsis pub kuv pom xwb. Ces Nkauj Xwb thiaj li hais tias, Kuv hais tiag tiag os, kuv nyuam qhuav tuaj txog ntua no xwb, cas koj hais li ko no? Yog li ntawd leej twg nrog koj ua ke? Ces Koob Pheej xav xav zog, Koob Pheej thiaj txawm hais tias, Tsis muaj dab tsi. Koj puas yeem raws kuv tuaj txog ntawm no, es koj yuav nrog kuv mus thiab los yog koj yuav nyob? Ces Nkauj Xwb thiaj hais rau Koob Pheej hais tias, Ho yuav kuv tuaj deb tag npaum li no lawm es tseem yuav tsis nrog koj mus tau li cas na? Kuv tuaj txog lawm ces yeej yuav nrog koj mus xwb hos. Ces thaum no Koob Pheej thiab Nkauj Xwb nkawd ob leeg txawm hla dej thiab taug kev tuaj mus lawm. Nkawd ob leeg taug kev tuaj mus ya luag ntxhawv ntxhi, Koob Pheej thiaj li mam nug rau Nkauj Xwb hais tias, Nkauj Xwb, yog ua li cas kuv twb xa niam pog nej mus thov ntaub noj ntawv haus tag lawm, es koj ho tseem nyob tau ntawm ko? Puas yog hais tias thaum ntawd kuv pab tsis tau koj los? Ces Nkauj Xwb thiaj li hais tias, Tsis yog li ko, tab sis thaum lub sij hawm ntawd uas koj rov qab tuaj txog rau puag tom peb lub zoov uas peb nyob ntawd, kuv twb paub tau lawm hais tias koj yuav tuaj pab peb thiab yuav tuaj xa peb mus thov ntaub noj ntawv haus mus yug dua tshiab. Ces thaum lub sij hawm uas koj muab txoj hlua los rau peb txhua tus tuav thiab koj yuav coj peb mus ntawd, kuv paub zoo lawm hais tias yog tias kuv tuav txoj hlua, ces ntshe kuv yuav tsis pom koj ntxiv lawm. Kuv thiaj li ua ib siab tso txoj hlua thiab tsis tuav txoj hlua, vim kuv tseem xav nrog koj nyob xav pab koj. Kuv pom tau hais tias koj yog ib tug neeg zoo thiab siab muag heev rau txoj kev zoo. Kuv ntshai tsam koj ho mus qau quav rau tej tus tib neeg uas lawv dag ntxias koj. Kuv thiaj li txiav txim siab tso txoj hlua thiab tsis nrog nej mus. Ces thaum koj xa tus niam pog lawv mus thawj thiab tag rov qab los, kuv yeej saib ntsoov thiab pom ntsoov koj tas li, tab sis kuv tsis tuaj yeem ua rau koj pom kuv, vim kuv ntshai tsam koj yuav xa kuv lawv qab mus. Kuv thiaj li ua ib siab tsis pub koj pom kuv, tab sis txog thaum kawg, yog kuv tsis tawm los pab koj tiag tiag, ces ntshe koj yeej yuav tsis dim los ntawm pab hma no lawv lub tswv yim dag ntxias koj. Ces Koob Pheej thiaj txawm hais tias, Ua tsaug qhov uas koj tseem hlub thiab txhawj txog kuv. Yog hais tias tsis muaj koj ces ntshe kuv twb tsis muaj hnub no lawm. Es ua koj tsaug ntau ntau na Nkauj Xwb. Ces thaum no nkawd ob leeg txawm sib tham taug kev, yam lom zem xauv npo thiab luag ntxhawv ntxhi los mus lawm. Nkawd taug taug kev hnub no ib hnub txog kiag rau thaum lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob, ces nkawd kuj tuaj txog rau ib lub zos Hmoob. Koob Pheej thiaj hais rau Nkauj Xwb hais tias, Wb twb tuaj txog zos lawm, thiab tsam no los tsaus ntuj lawm, ces ntshe kuv yuav tau mus thov chaw so nyob rau hauv lub zos no, es ntuj kaj tag kis wb mam li rov qab mus ntxiv. Ces Nkauj Xwb thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Ua li ntawd los mas, tsaus ntuj lawm ces koj kav tsij mus nrhiav chaw so, es cia kuv mam li nyob tos koj. Tab sis mas nco ntsoov tag kis kaj ntug koj yuav mus, yuav tsum mus nyob tim ntug zos tos kuv, wb mam li ob leeg ua ke mus na. Txhob ua li hnub no lawm es koj cia li ua ntej tsis tos kuv. Ces Koob Pheej thiaj txawm muab hau kev nkag los mus rau hauv zos. Ho Nkauj Xwb ces nws tau sawv nyob rau puag tim ntug zos no, thiab ntsia Koob Pheej muab hau kev nkag mus rau hauv zos lawm xwb. Vim Nkauj Xwb nws tsis yog neeg, ces yog Nkauj Xwb mus rau hauv zos, yuav ua rau lawv tej aub uas lawv tu zov tsev pom, ces thaum no lawv tej aub yuav tom ua vig ua voog, ces tsam ho yuav ua rau lawv tsoom niam txiv ceeb ntshai txog Koob Pheej thiab. Ces Nkauj Xwb thiaj li txiav txim siab nyob rau puag sab tim ntug zos no, es cia Koob Pheej mus rau hauv zos xwb. Ces Koob Pheej os thiaj li muab hau kev los mus rau hauv lub zos, txhawm rau yuav los mus nrhiav chaw pw nyob rau lub hmo no es ntuj kaj tag kis mam li rov qab muab hau kev mus tom ntej. Lub zos no los kuj yog ib lub zos uas muaj niam txiv laj mej pej xeem coob kawg nkaus. Koob Pheej los rau hauv lub zos no, ces Koob Pheej txawm pom ib lub tsev ntxim li yuav yog cov neeg muaj nyiaj lawm ntag. Koob Pheej saib lub tsev, mas yog lawv muab tib co ntoo zoo zoo nkauj thiab ruaj ruaj khov khov los mus xov, thiab muab tib co pob yaj xyoob laus laus coj los mus phua thiab sib tshooj vov rau sab saud. Ho nyob ncig lub tsev ces cog tib co paj. Cov paj uas cog ncig lub tsev no los yog tib co paj ntsuab nplaim, taw liab ploog thiab tsw qab ntxiag. Ces ua cas Koob Pheej nws ntsia mus rau tom ntej, ces txawm pom ob niam txiv laus laus tas zog, plaub hau ces twb pib dawb qeeg txog lawm. Leej niam ces nws zaum rau lub laub, ho nyob li leej txiv ces nws tuav lub laub thiab thawb nkawd ob leeg tab tom ncig ua si rau ntawm tej vaj paj ua si no. Ces Koob Pheej xam rau tom tej los tsis pom tib neeg nyob rau qhov twg li. Ces Koob Pheej thiaj li txawm mus ze zog rau ntawm ob niam txiv no, thiab txawm mus txuas lus nrog rau nkawd niam txiv no hais tias, tam sim no los twb tsaus ntuj lawm, es nkawd puas xav li cas? Yog tsis xav li cas no, Koob Pheej xav los thov chaw so nyob rau hauv nkawd lub tsev thiab puas yuav tau? Ces ua li cas thaum Koob Pheej hais tag nrho li no, ces tus txiv neej yawg laus laus ntawm no thiaj tig kiag los rau ntawm Koob Pheej thiab hais tias, Ob, me tub, koj tuaj los? Yog hais tias koj tsis muaj chaw so no los ho los so rau hauv wb tsev los kuj tau kawg los mas. Nyob tsam wb ob niag laus nws laus laus lawm es koj ho tsis qab siab los nrog wb nyob xwb. Koob Pheej ntsia zoj ua li cas leej txiv tig los hais lus li no tiag. Tab sis ua cas leej niam nws ho zaum tib pob dub nciab, ob lub qhov muag ces ntsais duj doom, thiab ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tim ub lawm xwb, yeej tsis tig los ntsia Koob Pheej li. Ces Koob Pheej nws txawm ntsia ntsia tus niam pog laus ntawm no ib pliag ntev loo, twb tsis nco qab teb tus txiv neej yawg ntawm no tag nrho. Ces thaum tus txiv neej yawg laus laus ntawm no pom tau hais tias Koob Pheej ntsia ntsoov tuaj mus rau nws tus poj niam, ces tus yawg ntawm no thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Ob, me tub, koj txhob xav li cas os. Qhov kuv tus poj niam nws tsis tig los saib koj no, vim yog nws lub qhov muag tsis pom kev lawm, es nws thiaj tsis paub hais tias yuav tig los mus saib koj li cas xwb. Es txhob xav dab tsi ntau, es los hauv tsev no muaj dab tsi mam li tham os. Ces tus txiv neej yawg ntawm no thiaj txawm cab lub laub thiab coj tus niam pog laus laus no thiab nrog rau Koob Pheej lawv nkag mus rau hauv tsev. Thaum nkawd nkag nplho mus rau hauv tsev os, Koob Pheej xam zoj rau lub tsev, cas yog ib lub tsev uas zoo tiag tiag li. Lub tsev ntawm no mas yeej tu du lug thiab huv si xwb. Ces thaum no tus txiv tsev no thiaj hais rau Koob Pheej hais tias, Me tub, sab koj lawm ces zaum ntawm ko so es cia kuv mus nrhiav dab tsi los npaj rau peb noj hmo. Ces tus txiv tsev ntawm no nws thiaj txawm tawm rau sab nraum zoov lawm. Ces thaum no Koob Pheej nws thiaj li mam los mus hais lus rau tus niam tsev no hais tias, Phauj, yog koj lub qhov muag ua li cas lawm es ho tsis pom kev lawm? Ces tus poj niam ntawm no thiaj teb rau Koob Pheej hais tias, Me tub, pog los kuj tsis paub li thiab os. Tsuas txij li thaum pog laus zuj zus los ces pog lub qhov muag txawm cia li pib tsis pom kev los mus lawm xwb, es yeej tsis paub hais tias yog ua li cas li thiab tiag. Tej zaum ntshe yog niag laus lawm es qhov muag tsis pom kev xwb os. Koob Pheej thiaj txawm nug ntxiv hais tias, Phauj, lub tsev ntawm no yog muaj neb ob leeg xwb los neb cov tub cov ki tseem nrog neb nyob thiab? Ces tus niam phauj thiaj li teb rau Koob Pheej hais tias, Tej tub tej ki ces nyias twb loj nyias tag, thiab nyias twb mus muaj tag nyias lub neej lawm. Tam sim no ces tshuav ib tug me tub ntxawg uas tseem nrog wb nyob rau hauv tsev no lawm xwb. tab sis ob hnub no ces nws muaj muaj hauj lwm li, es nws twb tsis tshua los nrog wb ob niag laus nyob hauv tsev li os. Tam sim no ces tshuav kuv tus txiv ntawm no lawm xwb, thiaj li tseem niaj hnub nyob tu kuv thiab nrog kuv nyob tsis khiav kuv mus qhov twg. Koob Pheej thiaj txawm nug ntxiv hais tias, kuv saib los lawm zoo li neb sib hlub ua luaj li. Kheev lam yog peb kev ua niam txiv nyob, yog txhua leej txhua tus lam txawj sib hlub thiab sib nkag siab zoo li neb, ces ntshe lub ntiaj teb no nws yuav nyob tau kaj siab heev li os. Ces tus niam phauj no thiaj teb rau Koob Pheej hais tias, yog kawg los mas me tub, kuv tus txij nkawm ntawm no nws hlub hlub kuv kawg nkaus li. Yav tag los thaum lub sij hawm uas kuv tsis tau dig muag, wb tseem yog nkauj yog nraug los nws yeej hlub hlub kuv. Txawm wb twb sib sau los ua neej nyob nyob laus tag li no, tej tub tej ki lawv twb loj hlob tag, twb mus muaj cuab muaj yig tshiab tag lawm los nws txoj kev hlub uas nws muaj rau kuv, kuv saib los mus lawm mas zoo li tseem muaj ntau tshaj rau kuv thiab loj tshaj rau kuv li yav tag los lawm ntau txhiab puas npaug heev li hos. Vim ib txwm yav tag los ntawd kuv tsuas ntshaw kom nws thiab kuv wb muaj lub sij hawm tau mus ncig saib tej paj ntshua nplaim no thaum lub sij hawm sawv ntxov rau puag tom tej roob nyom. Vim thaum lub sij hawm sawv ntxov lub hnub tawm plaws ntawd, mas cov paj ntshua nplaim no nws yuav tsw qab thiab tawg tau tshiab zoo nkauj heev. Tab sis xav tsis txog hais tias kuv tus txiv ntawm no, nws ho yuav coj los cog kiag rau ntawm wb lub tsev. Txawm kuv tsis pom los txhua txhua tag kis kuv tus txiv coj kuv wb ob leeg tuaj mus saib tej paj ntawm no. Nyob rau thaum yav sawv ntxov, lub hnub ci tuaj, mas tus ntxhiab paj ntawm no tsw tau laj siab tshaj plaws li. Kuv zoo siab tshaj plaws hais tias tiam no kuv muaj txoj hmoo los tau ib tug txiv uas hlub hlub kuv li no, mas ua rau kuv zoo siab tshaj plaws li os. Koob Pheej thiaj txawm hais tias, nrog koj zoo siab os, uas koj tau tus txij tus nkawm hlub hlub koj. Hauv ntiaj teb no cov neeg txawj txawj sib hlub zoo li neb mas yeej muaj tsawg kawg nkaus li. Txhua leej txhua tus yeej ntshaw tau txoj kev hlub zoo zoo, tab sis tsuas yog ntshaw ntshaw xwb, twb tsis kam ua zoo pub rau lwm tus ua ntej li. Es txhua leej txhua tus thiaj li pheej tsis ntsib thiab tsis tau txoj kev zoo raws li lub siab xav. Vim tus twg los xav kom lwm tus ua zoo rau yus xwb, yus twb tsis kam ua zoo ua ntej rau lwm tus li. Ces tus niam tsev ntawm no thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, yog kawg los mas me tub, hauv lub ntiaj teb no txoj kev zoo leej twg los yeej xav tau, tab sis txoj kev hlub uas koj cia lwm tus ua rau koj, ces nws yuav kav tsis ntev thiab yuav tsis ruaj khov tsis ruaj ntseg npaum li txoj kev hlub uas los ntawm koj lub siab, uas koj hlub ib tug neeg twg koj tau yeem ua tag nrho txhua tsav txhua yam txhawm rau nws ib leeg, thiab tsis vam txiaj ntsig ib qho dab tsi kom nws ua zoo rov qab rau koj. Mas qhov ntawm no txawm hais tias koj ua zoo rau nws, es nws tsis paub tsis pom koj txoj kev zoo, los yam tsawg kawg nkaus twb ua rau koj kaj siab thiab koj paub tau lawm hais tias koj txoj kev hlub txoj kev zoo ntawd nws zoo li cas tiag, thiab puas tsim nyog koj ua zoo rau nws, thiab qhov koj ua zoo rau nws ntawd ne yog ho ua txhawm rau dab tsi, mas koj thiaj li yuav paub tau tus tib neeg hlub koj thiab tsis hlub koj tiag ntawd. Tab sis me tub, yog tias koj yog neeg zoo tiag ces koj yeej yuav ntsib cov tib neeg zoo zoo xwb os. Koj puas tau hnov dua luag tej ib txwm hais tias, yog koj nyiam ntab nyiam muv es koj nrog ntab nrog muv, ces ntab thiab muv yuav coj koj mus ntsib rau tej paj tsw qab thiab muaj txoj kev zoo nkauj heev. Ho yog koj ho nyiam raug rau tej kab tej yoov, es koj ho nrog rau tej kab tej yoov ntawd ces qhov twg tsw ntxhiab tsw lwj tsw phem tsw pos, ces lawv yuav coj koj mus rau tej chaw ntawd, thiab koj yuav nyob rau lub neej zoo li ntawd. Ces Koob Pheej thiab tus niam phauj ntawm no nkawd sib sib tham li no ib pliag zog, tus txiv tsev ntawm no nws kuj mus yuav tau ib qho zaub nrog tau ib qho nqaij, thiab coj los mus ua rau lawv noj hmo. Noj hmo tag ces tus txiv tsev ntawm no thiaj coj tus poj niam mus pw nyob rau twg ib lub txaj, thiab tus txiv tsev no thiaj rov qab los mus nrog Koob Pheej zaum tham pem ua si thiab nug hais tias Koob Pheej yog leej twg nyob qhov twg tuaj, thiab ho yuav tab tom tuaj mus dab tsi. Koob Pheej thiaj li qhia txhua tsav txhua yam rau tus txiv tsev no tag, ces Koob Pheej thiaj txawm nug ntxiv hais tias, cas Koob Pheej loj hlob luaj li no ho tsis tau pom dua txoj kev sib hlub uas yuav zoo tag npaum li no? Tus txiv tsev no thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, txoj kev hlub no yog ib tug hlub ib tug xwb, ces yuav tsis muaj qhov twg zoo tuaj. Tab sis yog koj hlub kuv, kuv hlub koj, Koj ua zoo rau kuv, kuv los kuj ua zoo rau koj. Kuv pom koj ua zoo rau kuv lawm ces kuv kuj haj yam xav ua zoo rau koj. Ces ob leeg yuav sib hlub sib pab, ces thaum kawg lub neej tsuas muaj vam meej lawm zuj zus. Thaum tus txiv tsev no nws hais li no rau Koob Pheej ces nws kev hais thiab lub kua muag ces ntws tawm zom zaws los mus rau ntawm ob sab plhu. Koob Pheej pom dheev, Koob Pheej thiaj txawm rov qab nug hais tias, Yog txoj kev hlub twb zoo tag npaum li no, cas ho tseem ua rau koj poob tau kua muag thiab? Txoj kev hlub zoo zoo tsim nyog yuav muaj txoj kev kaj siab zoo siab nrog rau lub suab luag tsis yog los? Tus txiv tsev ntawm no thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Yog kawg os, txoj kev hlub zoo zoo tsim nyog yuav nyob nrog txoj kev kaj siab zoo siab thiab nyob nrog lub suab luag nrog rau tus yus hlub hlub. Qhov kuv quaj no vim yog kuv tu siab rau kuv lub neej yav tag los. Thaum sij hawm kuv tus poj niam tseem zoo zoo nkauj, wb ob leeg tseem muaj lub suab luag ntxhi. Kuv ntshaw dab tsi los nws ua tag nrho txhua tsav txhua yam rau kuv, ua rau kuv tsis nco qab xav txog kuv tus me niam tsev zoo. Kuv tsuas rau siab ntso rau txoj hauj lwm, rau kuv txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj los mus yug peb cuab yim neej, kom peb muaj noj muaj haus xws li luag tej teb chaws, thiaj li ua rau kuv hnov qab kuv tus me niam tsev siab zoo, siab dawb ua txhua tsav txhua yam pub rau kuv. Thaum ntawd nws tau thov kuv ib zaug hais tias kom kuv tsis txhob mus ua hauj lwm, es nrog nws mus ua si ib zaug nyob rau thaum sawv ntxov. Wb mus saib cov paj ntshua nplaim tawg ziab tus poj duab tshav ntuj ci nyob rau yav sawv ntxov. Vim ntawd nws yog ib yam uas kuv tus poj niam nws ntshaw thiab nws xav pom tshaj plaws. Thaum ntawd kuv tau hais rau kuv tus poj niam hais tias kom nws ua siab ntev tos, es kuv mus ua tsuag tsuag hauj lwm kom tiav, es kuv los wb mam li mus saib. Tab sis sij hawm dhau mus lawm zuj zus, nws taij kuv ob peb zaug, kuv tsis coj nws mus ces ua rau nws tu siab thiab nws txawm cia li tsis los taij kuv ntxiv lawm, thiab kuv los kuj cia li hnov qab txog yam uas nws taij kuv tas li los ntawd. Kuv tsuas niaj hnub mus ua hauj lwm, rau siab ntso rau kuv txoj hauj lwm xwb. Tom qab no thaum kuv tus poj niam nws lub qhov muag tsis pom kev lawm, nws mam li hais rau kuv hais tias ua cas nws yuav khuv xim ua luaj nws ib tiam neej, es yam nws ntshaw thiab nws xav tau xav pom tshaj plaws ces yog xav mus saib cov paj ntshua nplaim ntawm no rau thaum lub sij hawm sawv ntxov, thiab mus hnia tus ntxhiab tsw qab ntawm lub paj ib zaug hauv sim neej xwb. Los ua li cas zaum no nws lub qhov muag tsis pom kev lawm, es ntshe nws lub neej tiam no ces ntshe yuav tag nrho li no yuav tsis pom ntxiv lawm. Thaum kuv hnov dheev nws tej lus no, mam li ua rau kuv rov qab ram dheev txog thiab ua rau kuv lub siab poob thav hais tias ua cas kuv yuav mus hnov qab txog tej yam zoo li no, es txhua tsav txhua yam kuv ua no twb yog txhawm rau kuv tsev neeg kom nyob kaj siab luag ntxhi ne tsis yog los? Ua cas yam no twb yog yam kuv tus poj niam ntshaw tshaj plaws nyob rau hauv nws lub neej, es kuv ho tsis ua rau nws, kuv ho tsis coj nws mus ib zaug. Thaum no kuv mam li paub hais tias nws txoj kev ntshaw tsis yog nyiaj txiag, tab sis yog txoj kev hlub los ntawm kuv thiab los ntawm cov paj ntshua nplaim. Ces kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav cov paj ntawm no coj los mus cog rau ntawm wb lub tsev. Txawm rau qhov txhua txhua tag kis thaum sawv ntxov, kuv coj kuv tus poj niam tawm tuaj mus ziab tshav, thiaj li muaj tus ntxhiab tsw ntawm cov paj los mus rau kuv tus poj niam tau hnia. Vim no nws tsuas yog yam kuv ua tau zaum kawg nkaus rau ntawm kuv uas kuv ua tau pub rau nws, tab sis tsis muaj nuj nqis npaum li thaum uas nws thiab kuv wb ob leeg tseem nyob luag ntxhi. Txhua yam kuv ua nws yuav paub nws yuav pom, tab sis zaum no kuv ua npaum twg ua zoo npaum cas, txawm kuv coj kiag paj los mus cog rau ntawm wb lub tsev lawm los tsuas yog hnov tus ntxhiab paj lawm xwb, twb tsis pom hais tias lub paj zoo nkauj npaum li cas. Qhov no yog qhov kuv tu siab tshaj plaws, qhov uas kuv txiav txim yuam kev rau kuv lub neej. Ces thaum no Koob Pheej thiaj txawm hais rau tus txiv tsev ntawm no hais tias, Kav liam puam chawj xij peem os mog, sij hawm twb dhau los mus lawm, yeej tig tsis tau rov qab mus kho txhua tsav yam kom zoo li qub. Tab sis txhua yam koj ua rau hnub no, npaum li no xwb los twb ua rau koj poj niam zoo siab kawg nkaus rau koj li lawm. Nrog koj zoo siab uas koj tau ib tug poj niam siab loj siab dav thiab siab ntev hlub koj. Txawm koj twb tsis quav ntsej txog yam nws ntshaw nws nyiam li los, nws twb tseem siab ntev tau rau koj. Txawm tau tias koj yog ib tug txiv neej uas muaj hmoo tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Ces tus txiv tsev ntawm no thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, me tub, koj lub neej tseem hluas hluas tseem tshuav ntev ntev li, koj mus tom ntej ua dab tsi los mam ua mam saib, thiaj li tsis yuam kev, es thiaj li tsis muaj qhov los mus zaum khuv xim zoo li kuv na. Txhua yam txhua tsav koj txhob cia lig lawm mam li khuv xim, txhob cia sij hawm dhau lawm es mam li xav tau, tsam thaum ntawd ces lig lig lawm, yuav tsis muaj leej twg pab tau, vim lub sij hawm nws tsis keev tos leej twg. Tus dej uas ntws mus lawm ces yuav ntws mus li, yuav tsis muaj hnub tig rov. Daim me nplooj uas nws hlav tuaj mus ntsuab xwb xiab, tab sis thaum nws laus zus, cua tshuab ces nws yuav zeeg thiab poob los mus rau hauv av yuav daj thiab yuav qhuav yuav tuag yuav lwj mus raws lub sij hawm caij nyoog. Yog li no peb kev ua tib neeg nyob nyias muaj nyias lub sij hawm na. Txhua tus neeg uas koj hlub, txhua tus neeg uas koj tau ntsib hauv koj lub neej, koj txhob cia tos hais tias ib pliag los yog tag kis lwm hnub koj mam li ua zoo mam li hais rau nws. Koj hlub nws ces kav tsij qhia kiag xwb, vim lub sij hawm dhau ces txhua yam yuav hloov tsis zoo li qub. Es yuav ua dab tsi los mam xav mam ua thiaj li tsis yuam kev nawb me tub. Ces nyob rau hmo no Koob Pheej nkawd txawm sib sib tham li no ib chim ntev loo. Thaum no ces twb lig lig lawm, Koob Pheej nkawd mam li mus pw. Ces Koob Pheej los pw nyob rau hmo no, ua li cas Koob Pheej nyuam qhuav qhau kiag cev pw nthi rau saum txaj, Koob Pheej rov qab npau suav mus pom Nkauj Ntxhee thiab Koob Pheej nkawd ob leeg tseem zaum nyob rau puag saum daim tiaj zeb, los yog hais tias daim lag zeb nyob rau puag saum hauv tsua dej tsaws tsag. Nkawd ob leeg tseem sib khawm tham lus luag ntxhawv ntxhi, ntsia ntsoov tuaj mus rau puag nram lub zos Tsua Ntab, pom niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus ua noj ua haus los zem nchuav ntws, pom tib neeg caij nkoj hla dej mus mus los los, ho Nkauj Ntxhee pw rawv rau ntawm Koob Pheej xub ntiag. Ho Koob Pheej os, nws tab tom tshuab nws lub raj, yam uas kho siab nkoov zim tuaj mus rau puag hauv lub zos. Nkawd ob leeg nyob tau lom zem thiab kaj siab sov siab tshaj plaws. Koob Pheej tshuab tshuab raj rau Nkauj Ntxhee nkawd mloog tib pliag zoj ntev loo, ces Koob Pheej thiaj txawm hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, yog wb sib hlub tag npaum li no, ib hnub twg yog tias wb tsis sib tau no koj yuav ua li cas xwb? Nkauj Ntxhee thiaj li hais tias, Tij laug Koob Pheej, koj xav dab tsi li ko na? Wb sib hlub tag npaum li no lawm, leej twg tseem yuav los txwv los txiav wb txoj kev hlub? Los yog koj lam hlub kuv xwb, koj yeej tsis tau nyiam kuv, thiab yeej tsis tau xav hais tias yuav coj kuv mus ua koj poj niam li los? Koob Pheej thiaj tias, Tsis yog li ko, tab sis vim kuv lub neej txom txom nyem pluag pluag, tsis muaj niam tsis muaj txiv, es ntshai tsam koj lees txais tsis tau, thiab koj nrog tsis tau kuv mus tim kev txom nyem xwb. Vim koj yog ib tug ntxhais zoo nkauj, niam txiv lawv muaj nyiaj nplua nuj, nyob vaj tsev zoo zoo, muaj tub mab tub qhe lawm coob, hauj lwm ib qho hnyav los koj tsis tau ua, es kuv ntshai tsam koj lam dag kuv, kom kuv muaj siab hlub thiab nco koj, ces thaum kawg koj yuav tso kuv xwb. Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Tij laug Koob Pheej, koj xav dab tsi li ko? Yog kuv tsis hlub kuv tsis nyiam koj tiag, kuv yeej tsis lam nyiag kev tuaj mus nrog koj nyob deb tag npaum li no. Ces ua li cas tam sim no kiag xwb, Tub Pov txawm xis tshwm plaws nyob rau ntawm nkawd nraub qaum sab pem, thiab luag kiag ib suab nrov nrov hais rau nkawd hais tias, Neb sib hlub kawg nkaus li yom, neb tsis txhob vam hais tias neb yuav sib tau. Nkauj Ntxhee, yog tias no kuv tsis tau koj los mus yog kuv poj niam, ces koj tsis txhob vam hais tias koj yuav tau nrog nyuag tub ntsuag Koob Pheej tus qab tus twv ntawm ko ua neej ua ke kiag li. Yog kuv tsis tau koj, ces nws los yeej yuav tsum tsis tau koj tib yam nkaus thiab. Thaum no Nkauj Ntxhee nkawd ob leeg thiaj sawv tsees thiab Nkauj Ntxhee thiaj txawm hais kiag rau Tub Pov hais tias, Tub Pov, koj tuaj dab tsi rau ntawm ko? Kuv twb hais tag lawm ne hais tias kuv tsis kam yuav koj. Ua cas koj yuav tsis paub thiab tsis nkag siab kiag li? Koj puas paub hais tias kuv tsis hlub thiab tsis nyiam koj? Txawm koj yuam tau kuv mus yuav koj es mus nrog koj nyob los koj yeej tsis tau kuv lub siab. Kuv txoj kev zoo yeej tsis muaj pub rau koj. Yog vim li cas koj pheej yuav tuaj cuam tshuam tij laug Koob Pheej wb txoj kev hlub ua luaj li? Tub Pov thiaj txawm hais kiag tias, Kuv tsis quav ntsej txog tej ko. Tej koj hais ko kuv tsis nrog neb paub. Qhov uas kuv paub ces yog koj yuav tsum nrog kuv mus, mus yog kuv me niam tsev tu me tub me nyuam rau kuv. Ces thaum no Koob Pheej thiaj txawm hais kiag hais tias, Kwv tij, thov koj txhob tuaj txwv tuaj txiav wb txoj kev hlub zoo li no. Koj yeej paub zoo lawm hais tias txoj kev ua neej nws tsis yog kev ua si. Yog li no ua ntej koj yuav xaiv ib tug txij tug nkawm los nrog koj tab koj lub neej, koj yeej xav tau tus zoo zoo, tus hlub hlub koj los mus nrog koj nyob, koj thiaj li qab siab ua hauj lwm, thiab koj thiaj li paub thiaj xav los tab lub cuab lub yig. Yog hais tias koj tau tus nws tsis hlub koj, ces koj los yeej tsis xav los mus tab lub cuab lub yig. Es yog li no kuv xav thov koj thiab. Nkauj Ntxhee twb hais rau koj lawm hais tias Nkauj Ntxhee nws tsis nyiam tsis kam yuav koj, ces thov koj nkag siab txog wb txoj kev hlub es tso wb thiab. Thov koj txhob tuaj txwv tuaj txiav wb zoo li ko. Thaum no ces Tub Pov txawm rov qab lug ib suab nrov nrov tag nrho, thiab hais kiag rau Koob Pheej hais tias, Koj nyuag ntsuag tu qab tu twv ntawm ko, tseem muaj cuab kav los qhuab ntuas kuv thiab los? Koj puas paub hais tias tsuas muaj kuv txiv ib leeg xwb thiaj li hais tau kuv yuav, thiab kuv tsuas mloog kuv txiv lus tib leeg xwb, lwm tus sab nraud kuv yeej tsis mloog. Es koj xav tias koj yog leej twg, ua li cas koj ho lam los qhuab ntuas kuv zoo li ko? Koob Pheej thiaj rov qab teb hais tias, No tsis yog kuv qhuab ntuas, tsis yog kuv qhuab qhia koj li cas, tab sis kuv tsuas yog hais qhov tseeb rau koj kom koj paub koj nkag siab xwb. Vim yog koj tau tus tsis hlub koj mus lawm, koj ua neej yuav tsis kaj siab. Thaum no ua rau Tub Pov npau taws vog, ces Tub Pov thiaj txawm tso sa ntws pem no los mus, thiab tib tsaug taws ua rau Koob Pheej ces poob ya nrov tsuag los mus rau hauv tus niam dej tsaws tsag, thiaj li ua rau Koob Pheej ceeb ib plhaw thiab tsim dheev los, thiab sawv tsees los zaum ntua. Koob Pheej mam li saib zoj na has ua cas twb pom pom kev, tus txiv tsev hauv lub tsev no nws twb sawv los ua tau mov siav lawm, thiab tab tom rau mov rau lawv sawv daws noj. Ces thaum nws pom dheev hais tias Koob Pheej sawv lawm, ces tus txiv tsev ntawm no thiaj li hais tias, Sawv lawm ces los mus npaj ntxuav tes ntxuav muag los peb yuav noj mov. Koob Pheej thiaj li sawv mus nrhiav dej los mus ntxuav muag tag, txawm los mus nrog nkawd niam txiv no nkawd noj tshais tsuag tsuag tag, ces Koob Pheej thiaj los hais rau tus txiv tsev no nkawd thiab muab hau kev ncaim hauv lub zos no tuaj mus lawm. Thaum Koob Pheej tuaj tuaj txog rau tim ntug zos, Koob Pheej mam xav txog tej lus nag hmo uas Nkauj Xwb tau hais rau Koob Pheej. Koob Pheej thiaj txawm sawv sawv tos tib chim zoj ntev loo, los ua cas tsis pom Nkauj Xwb tawm los nyob qhov twg li. Ces Koob Pheej tos tos tib pliag zoj ntev loo ntxiv los ua cas Koob Pheej yeej tsis pom Nkauj Xwb tawm. Ces Koob Pheej thiaj tias kav liam tsis pom tej zaum nyaj nws tsis nyob ntawm no, nws ua ntej rau pem lawm. Koob Pheej thiaj txawm tig zoj thiab yuav los mus ua cas Nkauj Xwb nws twb sawv nres nrheev nyob rau puag pem ib nrab kev, thiab ntsia ntsoov luag ntxhi piav yeev tuaj mus rau Koob Pheej, thiab yoj yoj tes rau Koob Pheej hais tias kom Koob Pheej tsuag tsuag los pem nkawd yuav mus. Koob Pheej nws thiaj li ceev nrooj mus rau pem Nkauj Ntxhee, thiab hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Cas koj twb nyob ntawm no xwb koj ho tsis hu kuv? Nkauj Xwb thiaj li hais tias, Twb yog kuv xav sim koj seb koj siab puas ncaj tiag, koj puas yuav nyob tos kuv zoo li tej lus nag hmo uas koj tau hais rau kuv ntawd. Tab sis xav tsis txog hais tias koj yuav ncaj ncees ua luaj, koj hais tau koj ua tau tiag tiag li yom. Koob Pheej thiaj li hais tias, Kuv twb yog ib tug txiv neej yawg, kuv hais tau lawm yeej yuav tsum ua tau hov. Ces thaum no nkawd ob leeg thiaj txawm rov qab muab hau kev taug kev tuaj mus lawm. Mas lub suab uas lawv Koob Pheej qab ntawd yeej raws raws Koob Pheej tas li. Thaum lub sij hawm Nkauj Ntxhee nrog rau Koob Pheej tuaj ua ke no los yeej tseem raws nroov. Tab sis Nkauj Ntxhee nws tsis paub thiab nws tsis hnov, tsuas muaj Koob Pheej tib leeg xwb thiaj li hnov txog lub suab uas lawv nkawd qab no. Thaum uas Koob Pheej tuaj mus nkag rau hauv zos lawm, ces lub suab raws Koob Pheej no nws kuj ntsiag lawm. Tab sis ob hnub no nkawd rov qab muab hau kev mus ntxiv los Koob Pheej mloog, ces lub suab uas lawv nkawd qab no yeej tseem raws nraim nkawd. Koob Pheej xav hais tias ntshe Nkauj Xwb los yeej paub yeej hnov txog tej lub suab uas lawv nkawd qab no lawm thiab. Ces Koob Pheej lawv thiaj li tsis qhia rau Nkauj Xwb. Nkawd ob leeg os thiaj txawm muab hau kev ncaj nraim tuaj mus rau tom hauv ntej lawm. Tab sis Koob Pheej yeej mloog ntsoov hais tias lub suab no nws yog leej twg thiab seb yuav raws nkawd mus txog rau thaum twg, thiab qhov raws Koob Pheej tuaj mus no ne ho yog raws tuaj mus ua dab tsi tiag. Ua cas ho tsis pub Koob Pheej pom thiab ho tsis tawm los txuas lus rau Koob Pheej. Es zoo siab ntau uas tsoom mloog sawv daws koj tseem nrog kuv mloog mloog los txog rau lub sij hawm kawg nkaus no thiab. Es tsuas thov kom txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab peb Hmoob lub xyoo tshiab los twb los yuav txog lawm. Tej yam kev phem kev tsis zoo nyob rau yav tag, ces kom txhua leej txhua tus muab tso nrog rau lub xyoo laus, es pib dua tej yam tshiab tshiab, kom lub xyoo tshiab tom ntej no txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob kaj siab lug so siab so, ntshaw dab tsi los kom tau dab tsi, ntshaw yam twg los kom tau yam ntawd, xav li cas kom tau li ntawd. Es kom lub xyoo tshiab tom ntej no peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib tej yam zoo zoo los rau hauv lub neej xwb. Es cia rau peb mam li soj qab mloog Koob Pheej los yog txoj dab neeg peb leej txiv nyob rau ntu tom ntej no, seb Koob Pheej lub neej ho yuav mus los zoo li cas. Es nco ntsoov txhob hnov qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov ua ib qho dej siab txhawb rau kuv lub dag lub zog los mus tham dab neeg rau peb mloog laug lub caij lub nyoog mus ua ntu zus rau tom ntej no. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tso zaj tshiab tuaj tom ntej no, koj thiaj li yuav tau nrog kuv mloog ua ke. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.